sí. ¿Qué fixo el to Nogueiro con Sabio?